Et salut les amis, c'est Lucie. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, le coffret Ronflex GX. Donc voici le coffret, je vais vous montrer de plus près. Voilà. Donc qui contient une jante là GX de Ronflex, en grande et en petite Ronflex, et qui contient 50 boosters. Donc ellipse le temps qu'on ouvre tout. Donc tout à l'heure, bye bye. Voici ce coffret. On va faire ça. Donc nous avons les 4 boosters. Donc un offensive vapeur, un évolution, 2 évolutions et un offensive vapeur. Donc on va commencer par les offensives vapeur. Mais d'abord, on va montrer de près les cartes. Donc voilà la carte Ronflex GX. Très bien. Avec 190 PV. Type normal. Après, nous avons la Ronflex holographique avec 130 PV. Voilà. Le petit code online, qui sert à gagner des cartes sur internet. Et bien sûr, la carte géante Ronflex GX. Donc ça part pris. Donc voilà. On va les mettre de côté. Et on va commencer par les boosters offensive vapeur. Donc ici. Hop. Ah. Ici. Enfin, je crois qu'après on va prendre un ciseau. Donc, le petit code online. 1, 2, 3, 1, 2. Qui sert avec la rare et la reverse à la fin. Et nous commençons avec... Je me rapproche quand même un petit peu. Férocinge. Démenta. Farfuret. Granivole. Passe rouge. Brutal libré. Boule de nez. Capidextre. Alors Miaous en reverse et Nigavolt en double énergie. Donc voilà, le premier booster c'est fini. Donc nous allons faire le deuxième. On fait toujours un... Il faut toujours couper ça. Donc le petit code online. Le 1, 2, 3, 1, 2 qui sert à mettre la rare et la reverse à la fin. Commençons avec Patrou. Yanma, je sais pas. Maril. Quoi? Là, c'est ça. Maril.
Farfuret et Lionceau, l'énergie, Persion, Azumaril, Trioxydre en reverse et Quatox en rare. Donc nous allons maintenant L'image ne bouge plus. C'est bon. Donc voilà. C'était arrêté. Donc le petit cotton line. Donc 1, 2, 3, 1, 2. Sert à... Non. Qui sert à mettre la river et la reverse à la fin. Commençons avec un magnéti. Salamèche. Otaria. Starry. Doduo. Entretien. Tétarte. Dresseur. Veillance de pierre. Top liqueur en reverse et Staros en rare. Donc voici ce premier booster révolution Raichu. Maintenant nous avons le booster Dracofeu, méga Dracofeu, donc évolution toujours. Donc le petit Code Online. Donc 1, 2, 3, 1, 2 qui sert à mettre la rare et la reverse à la fin. Comme d'habitude. Attendez. Voilà, 1, 2, 3, 1, 2. Voilà. Magnéti. Ponita. Sabelette. Goupix. Nidoran. Femelle ou... Attends. Femelle ou mâle? Je sais plus. Magmar. Dresseur lien spirituel Florizard. Chrysacier. Dresseur lien spirituel Tortank en reversé. Dardagnan en rare. Donc, attendez, je vais faire une ellipse. Donc à tout à l'heure.